mersi ki zot finn deranze, ki zot finn resi ariv aler, parski ti ena lotorout ti bloke. Alor, ozordi, se dernie konferans de pres du ML pou lane 2016, ki finn enn tre bonn ane pou le ML. Alor, mo pa pou gard zot pli lontan. Ozordi, la konferans de pres pou an kat parti. Premie intervansion, nou pou ena lintervansion de lonorab Anwar Husnoo. Answit, nou pou gagn lintervansion de lonorab Anil Gayan. E pou termine par lintervansion du lider du ML e du vis-premie minis, onorab Ivan Collendavelloo. Zot pou ena lokazion poz otan de kestion par la swit. Alor, ozordi, se enn gran premie pou le ML, parski an mem tan ki nou pe fer la konferans de pres, nou bann manm du ML pe kapav asiste an direk sur Facebook, sur la paz Facebook du ML, a la konferans de pres. Alor, toutswit, mo pou pas laparol a mo koleg e ami Anwar Husnoo. Mersi, Eddie. This one? Ok, mersi. Bon apremidi, everybody. Mwa, mo koz natirelman, mo koz inpe lor local government. Kouma zot kone, sa lane la ase mouvmante pou local government. E enn de major problem, kouma zot kone, avek pou local government, se marsan anbilan. Mo vinn direkteman lor la. Kouma zot kone, ti ena de zizman de Lakour Siprem, 2010 e 2012, kot li interdi bann marsan travay dan 500 met de bann marse. E nou tou kone problem la kouma ti ete oparavan. Nou tou ki viv a Port Louis, nou kone kalite difikilte ti ete, ki kalite difisil li ti ete. Alor, letan nou vini lane dernier, nou koumans travay lor la. A Port Louis, nou ti ena anviron 1600 marsan anbilan. E nou travay avek laminisipalite de Port Louis, nou esey trouv bann solision. Se bann solision tanporer, hein. Nou bizin dir, nou redir ankor, solision tanporer, kot nou kapav replas, nou plas zot dan kat plas a Port Louis. Plas Imigrasion, Plas Dekan, Ruisseau du Pouce e seki nou apel Lakaz Kase. Mintnan, mo'nn dir sa plizier fwa, se enn solision tanporer. E la, mo kapav anons zot, mo kapav anons zot, se matin, dan Konsey de Minis, ti pran desizion pou fer request for proposal, pou fer sa batiman dan Plas Dekan la. Sa, nou pe travay, mo pe travay ansam avek Nando Bodha, MPI ladsi. Kouma zot kone laba, kot Dekan, pou fer nouvo bus terminal, li pou ena parking space, li pou ena bann commercial complex, bann office space, green space, e pou ena plas pou 1200 marsan anbilan. E sa, inn aprouve par le Konsey de Minis se matin mem. E we are going to ask for request for proposal. Nou pou lans sa dan le semenn a venir, nou pou lans sa. E mo espere dan 2 mwa, nou kapav gagn bann proposal. So evaluation pou pran anviron 1 mwa ankor. Mo espere by mid 2017, dan 6 mwa koumsa, nou kapav allocate who is going to start building that project. Mintnan, sa proze la kapav pran 1 an edmi, savedir mo espere lafin 2018, mo espere nou pou gagn solision permanan pou bann marsan anbilan a Port Louis. Sa. Mintnan, le problem de marsan anbilan n'est pas seulement à Port Louis. Ena bann lezot plas osi. Dan bann lezot lavil, dan bann lezot vilaz osi. E nou pe get sa laba osi. Laba osi, li pa zis a Port Louis ki nou pe esey trouv enn solision, dan bann lavil, dan bann vilaz osi, nou pe esey trouv enn solision. Me nou trouv enn solision kot zot kapav travay dan bann plas spesifik, pa lor lari. Parski nou pa anvi retourn kouma li ti ete oparavan. Alor nou pe travay dan sa direksion la, a Port Louis e ayer nou pe travay dan sa direksion. Vwala Pou mars anbilan, kouma mo'nn dir zot, request for proposal, li pou lanse dan le semenn a venir e proze la deza an mars. Sa se premie. Deziem ki mo ti anvi koze, se bann amannman ki ti amene dan Local Government Act pou facilitate, kouma dir, doing of business, ease of doing business. Nou ti amenn plizier mezir. Premierman, nou gagn application online, ki facilitate boukou bann dimoun ki kapav fer online. E facilitation online, application online, kifer li inportan, nou dir li kare kare, li evit kontak avek bann kontak imin, nou gagn mwin problem. Once you submit all your application online, all your papers online, your application should go very quickly. E dezieman, ou ena bann council, municipality, district council, zot ena enn 14 zour. Zot, si ou'nn submit tou aplikasion, zot bizin donn ou enn desizion. Swa it has been approved, your permit has been approved, swa your permit has not been approved. But within 14 days, they have to give you that reply. Si zot pa'nn donn ou, lerla it deem approved. Alor, sa bann zafer la nou'nn amene. Enn lot zafer ki pou ed bann petite et moyenne entreprise, dan le bidze, gouvernman ti amenn enn soz kot nou pou tir bann trade license, bann trade fees. Ou kone, a Moris, ena anviron 80 000 dimoun ki pey bann trade fees. Dan tou bann local authorities, tou bann district council, ena anviron 80 000 dimoun ki pey trade fees, savedir seki nou apel lisans la. Me dan sa 80 000 dimoun la, 75 000 dimoun pou egzante. Bann dimoun ki pey mwins ki 5000 roupi la, hein. Dan 80 000, 75 000 dimoun, bann ti biznes, kouma enn tabazi, enn laboutik, salon kwafir, IT shop or whatever, 75 000 dimoun pou egzante. Ena de eksepsion ladan, bann ki fer jeu de hasard, bann gambling, e vant lalkol, kot zot vann lalkol. Zis sa de la ki pa pou egzante. Me lezot, bann ti biznes ki pey mwins ki 5000 roupi, zot pou egzante. Sa, nou'nn amenn sa pou facilitate ease of doing business. Pou mo explik zot, avan ti pas sa lalwa la, kan enn dimoun fer enn PME, fer enn aplikasion pou enn PME, li al local council. Laba, ena de komite dan local council. Enn bann ofisie gete, enn komite, lot ti executive committee. E la osi, si li pa ena problem laba, li vinn trwaziem, li vinn avek mwa. Savedir ou ena trwa, enn PME bizin pas a trwa level. De o nivo council, e trwaziem, li vinn avek mwa. Ou trouve kouma sa pran letan la. Me la, nou tir tousala. Dan lalwa la, ladernie fwa la, in Finance Bill, nou tir sa, ena enn sel komite o nivo council, e dan laplipar de ka, li pa bizin vinn avek mwa. Sa, nou fer tousala pou facilitate bann dimoun ki pou apply pou enn PME, pou koumans enn biznes, et cetera. Alor, sa, epi ale. Mintnan, pou bann gran proze ki nou pe fer, mo ti anvi mansionn sa enn kout. Apar ki mo fek mansione pou laplas Dekan a Port Louis, nou ena diferan proze. Minisipalite de Port Louis. Nou ti fini travay lor minisipalite de Port Louis, nou ti pou fini koumans lans tender. Me la, nou finn ena enn sanzman ladan. Donk, ki sanzman nou finn ena? La, we are trying to put a lift pou bann disabled people dan minisipalite de Port Louis. Alor, because of that, la nou bizin reget bann plan. Sa, e kan nou reget bann plan, nou bizin avoy sa National Heritage, because minisipalite, so, la, Theatre de Port Louis tom sou National Heritage as well. Alor, kouma nou bizin modifie plan to cater for the bann disabled people, we have to send it to National Heritage. So, mo espere, sa pou pran enn tipe letan. Dayer, nou plan la, kouma mo dir, ti fini pare, me lefe avek sa sanzman la, nou ti bizin, nou tarde enn tipe, me mo krwar li vo lapenn. Mo espere, nou pou invite bann bids by March 2017. Sa, first phase, Theatre de Port Louis. Pou Plaza, kouma zot kone, Faz 1 ti fini fer oparavan. Faz 2 is completed. Ena Ken Fat la, li kapav dir zot, lemer Beau Bassin Rose Hill, faz 2 inn termine. Now we are going to work for expression of interest for phase 3, ki vedir teat mem la. We are going to work for that. A Curepipe, nou ena le forum. Nou ti fini koumans lor la, me ena enn ti problem teknik, we are trying to sort it out, e nou espere proze la osi pe bouze. Sa se bann major project dan bann lavil. Me mo kapav dir zot, dan bann vilaz osi, bann proze pe bouze. Mo pa kone konbien fwa mo'nn al dan bann vilaz, kot nou al swa fer inogirasion, swa fer enn poz de premie pier, pou bann village hall, bann sub hall, bann gymnasium, ena boukou pe ale atraver Lil Moris. Savedir devlopman la, li atraver Lil Moris sa. We want to bring something close to the people. E sa pe marse, e nou pe bouze dan sa front, on that front as well. Lot bann gran proze ki nou pe fer o nivo local council, se bann drin. Nou finn gagn 500 milion roupi pou fer bann drin atraver lil. E sa, enn tre bon parti inn fini fer, me nou pe kontigne natirelman. Nou espere nou termine by May or by June, most of this work should be done, should be, hein, nou bizin terminn sa travay la, mo espere. Lezot problem ankor ki mo mansionn local government, se sale of municipal housing on municipal land. Sa osi nou ti amene dan Finance Bill a few months ago. Parski kouma zot kone, oparavan ti ena bann lakaz estate, lor bann estate land. Ti fini vann sa pou 2000 roupi. Nou'nn amenn sa dan Finance Bill pou vann bann site minisipal pou 2000 roupi a bann abitan ki abit laba. And that, you're in process. Some of the people has already done their deeds or whatever, me li pran enn tipe letan sa osi, parski ou ena problem, kifer li pran letan? Parski mintnan, ena bann diferan eritie ki viv dan mem lakaz. Alor, by the time you try to sort all this, it takes a bit of time. Me nou pe travay ladsi. Sa pe mars tre bien. Vwala, an zeneral, just bann gro soz ki arive o nivo minisipalite, bann district council. Lot kiksoz mo ti, just to mention, bann eleksion bann chairperson pe vini lasemenn prosenn. Bann chairperson and vice chairperson pe vini, li pou koumanse lindi, le 21, ziska le 27 desam. E nou ena set district council, and the election is going to go next week, starting next week. Vwala. Alor, sa lane la, enn lane ki finn ena boukou travay finn fer o nivo local government. Boukou bann major project has started, bann proze ki'nn bloke pandan 10 bann ane, ou mem plis. Nou'nn resi deblok zot, travay la inn koumanse, e sa pe mars tre bien. Sekreter Zeneral, mo ti a kontan dir kelke mo sur la situation politique et après, on va dire quelques mots sur le ministère ki mo pe dirize depi 2 an. Mo krwar li bon ki nou realize ke le manda du gouvernman aktiel, se enn manda axe sur 5 an. Nou a deux tiers de nou manda, e malgre ke nou ena ankor enn 3 an devan nou, ena enn matrakaz mediatik ki malerezman demann nou prodwir bann rezilta ki nou bizin prodwir dan 5 an. Nou pena okenn dout e nou ena antier konfians ke kan ariv le tan du bilan, le bilan pou elokan, nou pou kapav fier de tou seki nou finn resi achieve pandan sa manda de 5 an. Kan ti ena lezeleksion de 2014, Lalians Travayis MMM ti panse pou gagn 60-0, e tou bann media ti fini interioriz lefet ke pou ena 60-0, prezidan pou Navin Ramgoolam pou 7 an avek tou le pouvwar, ti pou ena enn Premie Minis, Paul Bérenger, ki ti pou asiz dan Port Louis, me ti pou sey kontrol tou. Alor, tousala ti fini rant dan latet dimoun e, malgre sela, nou finn fer enn kanpagn de verite pou dir ke ladiktatir pe anonse e nou bizin fer tou pou anpes ladiktatir pran plas dan nou pei. Nou finn resi fer li, nou ti ena enn program gouvernmantal e nou finn fini koumans inplimant sa program gouvernmantal. Par exanp, lapansion vieyes de 5000 roupi, tousala finn realize imediatman apre ki nou pran lepouvwar. Me lopozision, se enn lopozision ki, kouma dir, li tre friand di katastrofism. Nanye pa bon. Tou zafer ki nou pe fer, zot trouv enn pretex, kouma dir, pou denonse, pou kritike, alor ki laverite se diferan. Nou finn pran le gouvernman e nou dan gouvernman pou travay dan lintere di pei. E se enn gouvernman ki pe travay tre, tre dir pou fer lavansman di pei. Me nou finn gagn osi kelke sousi kom la problem de BAI. Sa finn pran boukou nou letan. Me malgre sela, nou ankor konfian ke lasitiasion tre korek e nou pou kapav prezant enn bilan tre, tre pozitif kan lemoman vini. Nou ti ena osi enn sitiasion de kritik souteni avek lide ke gouvernman pe kase, eleksion deryer laport, apre 2 mwa pou ena eleksion, apre 6 mwa pou ena eleksion. Me erezman, mo trouve mintnan le lider de lopozision aret koz sa. Mo krwar li finn rekonsilie li a lide ki pou ena sa gouvernman pou tenir ziska lafin de son manda. E apre nou a gete, lepep pou regagn lepouvwar e pou deside sa ki pou dirize pou le 5 prosenn zane. Me mwa, mo pena okenn dout ke lepep pou refer konfians a lekip o pouvwar azordi. Finn ena boukou, boukou palab. Zot kree bann sitiasion ki vreman pa merit okenn soutien. La, gran problem, pasasion de pouvwar ant le Premie Minis e Pravind Jugnauth. Alor ke lakonstitision nou pei prevwar dan enn sitiasion, si zame ena sa pasasion de pouvwar la, si zame Sir Anerood Jugnauth deside pou kit le pos de Premie Minis, ena bann dispozision dan lakonstitision pou prevwar kouma bizin fer li e kan pou fer li. Me lopozision pe fer kanpagn, pe fer miting, kouma dir se lafin di mond. Alor ke ena 2 an, sa mem lopozision ti pe fer kanpagn pou instal enn sistem antikonstitisionel, anti-drwa de lom, anti-liberte dan sa pei la. Navin Ramgoolam fer nou krwar ki nou bliye, ki ti pe anvi vinn enn prezidan pou 7 an, avek tou le pouvwar, alor ke seki nou pe fer, se strikteman dan lakonstitision, e azordi, zot pe fer enn kantite palab. Me nou pa pou ekout bann palab, nou pou kontigne travay ki nou pe fer. Lamem soz ti ena pou tou bann zafer lane dernier, ti ena enn kantite kanpagn, ti pou ena blackout. Ale vini blackout, pa finn ena okenn blackout. Alor, zot sey kree enn sikoz dan lasosiete, dan lepei, pou fer krwar ke zot pe fer enn travay de sap, efektivman, ki zot pe rod fer. Me selman li pa marse parski sa gouvernman pe travay dan lintere pei avek Anerood Jugnauth alatet. E azordi mem, nou finn ena nou Konsey de Minis, e mo kapav dir ke le gouvernman soude, le gouvernman ini, e se atraver sa linite la ke ladezizion finn pran pou amenn enn amannman a lalwa konsernan le pos de DPP e pou ena osi enn amannman konstitisionel pou prevwar enn sertenn accountability de lapar d'enn DPP. Le DPP, se la sel institision dan lepei ki pa accountable a personn. Nou, kom politisien, nou accountable tou le 5 an a lektora. Lakour Siprem, li accountable o Privy Council. Tou dimoun accountable exsepte enn dimoun. Kan mo pe dir dimoun la, nou pa pe dir ke misie X ou madam Y, hein, mo pe dir selwi ki pe okip le pos de DPP. E Moris se le sel pei o mond ki ena enn DPP avek sa kalite pouvwar la. Latandans atraver lemond, se ena enn sistem de gouvernans, de bonn gouvernans, e enn sistem de accountability e de answerability. Se sa lamouvans. E li bon ke mo dir osi, le lider de lopozision finn poz enn PNQ mardi dernie, mardi ou enn zour, lor se problem de DPP. E kan le Premie Minis finn reponn, sete evidan ke an 2003, sete le lider de lopozision ki ete Premie Minis alepok, limem ki ti pe propoz enn lamannman pou fer le DPP accountable. Pa selman sa, li fer boukou de deklarasion a se size. E seki ankor pli interesan, selwi ki ti Parliamentary Counsel a lepok, sete nul autre que le DPP aktiel. Se li ki ti prepar, anfin, le proze de lwa pou, kom ti demande par le Premie Minis de lepok, Paul Bérenger. Me nou bizin bien fer resortir ke le gouvernman pa pe prezant enn lalwa pou atak enn dimoun. Nou pe fer li dan lespri de la bonne gouvernance e lespri de accountability. E nou pa pe target ni okenn lider politik, ni okenn adverser politik, me se enn zafer ki ti bizin fer an 2003, pa finn fer li, nou finn pran le pouvwar pou met lord dan le pei, e se seki nou pe fer, e nou pou kontigne fer li, parski li inportan pou pa selman lapopilasion, me pou tou dimoun. E nou pe fer enn sistem kot si kelkenn finn pourswivi par le DPP, par exanp, e li panse ke la desizion de pourswiv li sete inzis ou perverse ou kont lintere piblik, sa dimoun la pou gagn drwa fer enn demann a la Komision, Prosecution Commission, pou gete si pa la desizion inn pran dan de bonn kondision. Mem zafer kan si ena enn lot parti ki panse ki ti bizin pourswiv enn dimoun, pa finn pourswiv li, li gagn drwa li osi al devan sa komision la, tou kom si le DPP deside pou diskontinie enn pourswit. Alor, se, kouma dir, nou pe donn enn sistem, nou pe konsolid le drwa fondamantal d'enn dimoun ki panse ke so drwa de ne pa et pourswivi finn bafwe, li kapav ena enn drwa de regar par enn lot institision pou gete si pa la desizion finn pran dan de bonn kondision. Nou pe elarzi le konsep de drwa fondamantal, nou pe donn a sak dimoun ki kapav et tradwi, pourswivi par le DPP, gagn lokazion pou gagn sa desizion la trete par enn Oversight Commission. Alor, nou pe vinn avek sa lalwa la, la desizion finn pran azordi o Konsey de Minis e pou debat la semenn prosenn, me se ne pa enn lalwa ad hominem kouma sertin pe fer krwar, se pa enn lalwa arbitrer, se pa enn latak kont le zidisier, parski le DPP pa fer parti di zidisier, le DPP fer parti de lexekitif. Se pa enn latak kont le, pena okenn problem de separasion de pouvwar, tousala se enn fo deba. Le deba, se enn deba de accountability, e le DPP limem, dan lartik ki linn ekrir ena kelke zane, li finn dir ke la tandans atraver le Commonwealth azordi, se ke pa kapav ena enn DPP avek de pouvwar absoli, bizin ena enn sistem de accountability. Alor, nou pa pe fer nanye ki pa finn deza fer dan le res di mond. Me le pwin le pli inportan, se ke dan nou sistem, se la Konstitision ki garanti le drwa di DPP, alor ke dan lezot pei, se enn lalwa ordiner. Alor, me parski lezot pei ena enn sistem diferan. Me pou nou, nou pa trouv sa, kouma dir, enn deba ki pou, nou bizin explik li selman, nou pe explik li e nou pou kontigne explik li kifer, ki ena deryer sa lalwa, kifer nou bizin fer li e kifer nou pe fer li pou konsolid le drwa fondamanto de tou le mond. Me apre sa, nou finn, ena plizier proze de devlopman. Dayer, le minis Nainoobouddha finn anonse yer ke le 12 mars 2017, pou donn le kou danvwa pou le travo de Metro Express. Yer mem, nou finn pas lalwa lor additional remuneration. Nou finn fini pas lalwa lor social integration pou permet ki tou bann dimoun ki vreman defavorize pou kapav rant dan enn rezis pou ki Leta kapav akonpagn zot pou sorti dan sa povrete la, povrete absoli. Alor, ena plizier zafer ki pe arive sur le plan sosial, kom le lozman sosio. Taler, le lider du ML pou koz lor lezot proze. Me pou nou, an se ki konsern le manda ki lepep ti donn nou, se avek enn gran fierte ki mo kapav dir li, e nou tou dakor, ki nou pe fer, nou pe implement tou seki nou ti dir nou pou fer, e nou pe fer seki nou ti dir nou pou fer. Bon, les mo dir kelke mo sur le minister de la Sante. Nou finn pran boukou, boukou desizion o minister de la Sante. Me malerezman, sa pa reperkite dan lapres. Me erezman ke bann dimoun, lezitilizater de bann servis mediko, zot kone ki kalite sanzman finn ena. Mo donn zot enn sel lexanp. Lemwa dernie, nou, oubien se o debi de se mwa-si, nou finn fer louvertir de Cardiac Centre a Victoria Hospital. Pena enn mo ki finn mete dan enn zournal de for tiraz lematin. Enn mo pena. Par kont, si enn zegwi finn trouve kelkepar ki apartenir Minister de la Sante, front page. Me sa kalite unfairness dan lemedia, se inakseptab pou bann dimoun ki gramatin tanto vinn bann doner de leson. Lakoz sa ki nou finn fer, nou, o nivo di minister, enn paz Facebook pou showcase seki le minister pe fer, parski lemedia tradisionel pa pe reperkit exakteman seki pe arive dan le sistem. Kan kelkesoz move, mo pena okenn problem nou dir li move e nou bizin fer bann sanzman. Me kan kiksoz de bon osi, mo espere ke lemedia zwe le zwe. Alor, nou finn ouver le sant kardiak ki enn bizou dan le domenn medikal, se kelkesoz de inik dan larezion e se kelkesoz ki pe permet nou fer bann loperasion kardiak tre, tre pwinti avek enn sistem de beating heart surgery, leker ankor batan. Nou finn, pa pli tar ke yer, nou finn gagn le clearance pou nou al delavan avek la premie faz de travo pou le sant de kanser a Medpoint. E mo finn demande osi ke la deziem faz osi nou koumanse o pli vit posib, parski le kondision dan lekel le pasian de kanser trete a lopital Victoria, se son de kondision deplorab. E mwa, de le depar, mo ti dir ke nou bizin bien vit. Mo ti espere ke mo ti kapav demar la premie faz de travo lane dernier. Mo pa finn reisi, me erezman, set fwa si, mo ena enn bonn nouvel ke nou finn gagn tou bann clearance mintnan pou al delavan pou fer le travo o pli vit posib. Nou finn fer osi, nou finn gagn osi clearance pou demar le proze de ENT. Mo panse tre vit, lane prosenn, nou pou demar le travo pou ENT, pou ena ankor enn lopital modern pou ENT. An se ki konsern, kan ou lir zournal, se pa ki toultan tann dir bann problem de interna, lexame pou le medsin, tousala. Les mo dir ke nou finn fer lexame pou seki anvi gagn linterna dan lezopito piblik. Lexame finn tre bien pase. Ena 245 personn ki finn pase. Nou ena enn sistem de ranking e apartir di 9 zanvie, nou pou pran le premie batch de bann intern, bann, kouma apel sa, pre-reg house officers. Nou pou pran zot dan le servis piblik pou enn period de 18 mwa. E apre sa, zot pou kapav, zot pou bizin fer enn lot exame ankor. Le bi d'enn exame, se ke, dizon, mwa, antan ke minis, mo bizin asir mwa ke selwi ki pe donn le swin neseser a lopital ena kanmem enn nivo. E mo kone ena bann lartik ki pe paret partou, partou, me selman, nou pa le sel pei o mond ki insiste lor bann lexame. Si, par exanp, enn medsin morisien anvi al pratike dan ninport ki lot pei, li bizin pas lexame dan sa pei la pou li kapav pratike. Se normal, se enn zafer ki rekoni toultan, me selman, nou finn gagn enn leritaz tre, tre lour de lansien gouvernman. Lakoz sa ki nou bizin met sa kantite lord la, e nou pou kontigne met lord parski li dan lintere nou pei pou kit sa pei la dan enn meyer kondision ki li ti ete kan nou ti finn pran li. Se sa langazman ki nou pran anver lepep, e se sa langazman ki nou pou tenir, e se sa le bilan ki nou pou prezante alafin de not manda. Vwala seki mo ti ena pou dir. Mersi. Mersi, Anil. E nou pou pas laparol a Ivan. E sorry pou le retar. Nou ena dekwa avek sa ti klimatizasion la, nou sey tom somey enn kou, ou kone mo spesialis dan sa bann domenn la. E donk, mo pa tenir zot riger ditou si zot somnole enn tigit pandan lakonferans de pres. Malerezman, mo pou inpe long. Ou pou bizin siport mwa inpe plis ki dabitid. Je vous remercie d'avoir répondu à notre invitation. Mouvman Liberater ti fonde pou rant dan lopozision. Lopozision fas a enn masinn ki deve ekrabouye lepei de se 60 zero. Mo pou demontre ki lapopilasion ti ena toutafe rezon fer nou konfians e ki, ne serait-ce ki dan mo domenn de lenerzi, si Paul Bérenger ti pran labar dipei e ti aplik le mezir ki toulelon li'nn dir mwa mo ti bizin aplike, ebien, lepei ti pou dan enn katastrof enerzetik azordi. Bondie kone ki li fer kan li epargn lepei de Paul Bérenger. Nous sommes fiers au ML ki nou'nn gagn de eleksion. Eleksion zeneral pa ti fasil, sirtou pou Anil Gayan ek mwa, dan nimero 19, nimero 20, me peti a peti, lapopilasion inn konpran nou mesaz. Me egalman lezeleksion minisipal, ki sa finn les enn epinn dan lagorz di MMM e ki petet lasours de lagran animozite ki le MMM ena anver le ML. Lezislativ, mo panse zot inn konpran ki sete ase normal ki lepep ti anvi balie zot. Me minisipal, zot ti krwar ki avek BAI, avek tou sa, lepep ti'nn vire, revire, devire, e ti'nn pe retourn avek MMM. Ebien non. Mem dan bann bastion kouma Barkly, kouma Stanley, Trèfles, nou finn trouve, e ziska zordi, le soutien popiler est extraordinaire en faveur de l'Alliance Lepep et en faveur du ML. Trois ministres, deux PPS, un deputy chief whip, des conseillers municipaux ki deryer mwa la, et le maire de Beau-Bassin Rose-Hill, Ken, ki isi, tous fer enn travay dont je me félicite, un travail formidable et avec un bilan positif après 2 ans au pouvoir. J'ajoute un dernier mot. Quand je parle de la presse, maintenant je dois parler de la presse vivante et directe. Hier ou avant-hier, nou koumans Lasanble an direk. Maintenant, nou ena konferans de pres an direk. Mo salie le group de zenn ML ki finn met sir pie enn zafer inpe konplike, mo krwar, me ki finalman mo pe kapav gagn lor mo telefonn, letan mo pe koz ar ou, mo gete, mo kapav gagn tou rezilta. Formidab. Bravo les jeunes, bravo toute l'équipe, merci beaucoup. Tanto mo ava get sa dan Facebook si tou mars bien. Kan mo'nn pran le minister, abe nou ti ena enn eta de katastrof avanse ki ti pe anons nou. Le pays était en état de catastrophe avancée. Le pays était en état de catastrophe avancée. E kan mo get o nivo de la CEB, vremem, nou ti borderline avek lamenas di blackout. Dan la premier sesion o Parlman, bann premie PNQ, lider de lopozision ti adrese ver mwa. E mo ti dir li, wi, mo dakor ki nou ena enn borderline situation de blackout, me selman mo ti dir li, aster ki mwa ki ansarz minister lenerzi, krwar mwa, le catastrofisme est à être évité. E mo ti dir, nou pa an sitiasion de dezespwar, mo pou redres labar. E linn fer foutan, linn dir, "E ou la, ou pou al redres laba," e linn dir mwa, vwala saki bizin fer. Erezman, pa'nn ekout li, parski sinon nou ti pou al direkteman dan blackout. E nou ti ena, e taler mo pou revinn lor la, nou ti ena enn distribision delo kaotik. Delo pa ti pe gagne. Zordi dimoun plegn dilo, me si nou get bann sif, nou trouv lameliorasion ki finn ena an 2 an o nivo de la CWA. E san ki mo koz de skandal o nivo de la Wastewater Authority. Mo koumans par CEB, par lelektrisite, parski se enn zafer ki a la baz di devlopman. Le pei, kouma mo ti dir, li borderline. Mo'nn swazir bann dirizan performan e mo'nn dir zot ki mo oule enn zestion senn, rigourez e efikas, pou ki nou kapav sort lepei di maler. Pa bliye, nou ti ena CT Power, ki ti ena bann problem finansie ki mo ti bizin rezoud, e mo ti ena enn defisit denerzi. O nivo de la CWA, lasitiasion ti pa o bor di gouf, dan le gouf. Labank Eropeenn Dinvestisman ti'nn fini cancel enn loan, enn balans de loan de 20 milion de ero. 20 milion de ero ti'nn donn CWA, zot pa ti pe servi, e Labank Eropeenn Dinvestisman inn dir, finansierman, CWA napa kredib, pa kapav donn zot lamone pou prete parski zot bangole. E sete bien grav, sa sitiasion la. Mem la, pandan la premie ane de mo minister, le gouvernman finn donn CWA 1,3 miliar de roupi. Dan 1,3 miliar, zis 9 milion CWA inn depanse. Savedir partou ou gete, ou ti trouv bann esek di sistem de ladministrasion. Selman, anmemtan, tou mo bann letid ti demontre mwa ki 80% de la force du travail de CWA ti otman performan o nivo dez individi. Me, si ou le enn lexanp, CWA ti anplway kontrakter pou fourni travayer. Parey kouma lepok lontan dan tablisman. Sa rezim travayis sa. Ti ena 350 travayer, zot gagn 4, 5 mil roupi par mwa, peye par kontrakter. CWA pey kontrakter 20 000 roupi. Kontrakter fer profi lor latet travayer, e bann travayer kot zot travay? Dan procurement, dan finans, dan resepsion, labourer osi, dan treatment plant, 350 travayer. E personn pa ti trouv sa extraordiner. Mwa, mo'nn rant ladan, mo'nn met lord e mo pe kontigne met lord dan bann hired labour. Depi 10 mwa, depi le debi, nou ti ena le prezidan di konsey dadministrasion, Misie François Desmarais. Li ti'nn ranplas Misie Sadal. Les mo met on record mo lapresiasion di travay ki Misie Sadal ti'nn fer. Me li pa ti'nn kapav fer gran soz avek enn gouvernman travayis. Se pou sa ki Kan nou'nn zwenn li, kan mo'nn koz ar li, nou'nn trouve li meyer ki nou sanz lame e li'nn step down e François Desmarais inn pran so plas. Wastewater parey. 1 miliar cost overrun, 1 miliar depasman de pri kontraktiel. Koumadir larzan piblik ti pe al dan dilo, wastewater, lor bann depasman de kontra inadmisib, inkoeran e inakseptab. Mo donn enn lexanp, le Plaines Wilhems Sewerage Project, nou'nn oblize koup li pou ki nou pa gagn enn pake debordman de kou. Donk, le mot d'ordre, la mission, ça a été une gestion saine, rigoureuse et efficace. Une gestion saine, rigoureuse et efficace. Me pa selman sa. Kan nou fer bann zestion koumsa, nou bizin touzour pans a bann ki anba lesel. Se pou sa ki mwa, mo pa ti dakor, letan lopozision, le lider de lopozision, ti pe dir, "Ah, pri petrol inn bese, nou bizin bes tarif lelektrisite." Mo pa ti dakor, mo'nn dir, "Zame mo napa pou fer sa." Parski sa, li ti pou benefisie sirtou bann gro palto. Sa ki mo'nn fer, mo'nn met an plas enn tarif sosial apartir le 1er zanvie 2016, donk pandan tou lane, 70 000 lakaz, bann fwaye vilnerab, inn gagn enn rediksion de 31%, setadir par linite delektrisite ki zot konsome, 3 roupi 80 an mwins. Mo repet li bien parski mo'nn fatige misreporting lor sa bann zafer la. Enn rediksion de 31%, setadir lor enn inite, sak fami pey 3 roupi 80 an mwins par inite. E sa, se CEB limem. Me dan delo, tou dimoun ki servi 0 a 6 met kib, e sa, li afekte 52 000 lakaz. Li gagn delo gratis. Ena 52 000 lakaz ki sou mo minister pe gagn delo gratis azordi dan Moris. Mo tante pou dir, rod sa minis delo dan lemond ki'nn deza fer enn zafer koumsa, parski se ti enn pari, mo'nn pran le pari, mo'nn gagn le pari. E evidaman, li aplik osi a wastewater. Nou ena 10 000 lakaz, parski pa tou dimoun ki konekte o rezo wastewater. Nou ena 10 000 lakaz ki pa pey wastewater. 12 000 konsomater CEB finn gagn amnesti. Se zot tou ki tom dan enn sertenn kategori sosial, bann dimoun mizer, ki pa ti pe kapav pey zot kont, kont inn akimile. Mo'nn dir, pa kapav, tir dan kont CEB, nou alez bann ti dimoun, e sa bann dimoun la, nou pe koz 12 000 klian CEB, non selman pa finn dekonekte zot, me zot gagn enn lamnisti. Se bann konsomater ki ena enn konsomasion mwayenn delektrisite ki pa depas 125 kilowater. Savedir nou pa pe koz bann gro palto, nou pe koz vremem bann ti dimoun oba de lesel ki konsom 125. Pa fini, nou'nn koumans enn program. E pou sa, nou'nn form enn konpagni ki apel CEB Green Energy. Nou pou met 10 000 bann kit soler fotovoltaik pou bann dimoun ki ena sa kategori sosial defavorize. Dan enn premie tan, 2000 pou mete, zot pou benefisie 50 linite elektrisite gratis, plis zot pou gagn lelektrisite soler gratis, parski pou donn zot le kit pou enn period de 20 an. Mintnan, blackout, be, ti dir, ar Collendavelloo, ziska 2015, nou oblize gagn blackout dan Moris. Apre, kan inn koumans kile, inn dir, mo le dir rolling blackout. Apre, inn dir non, pou ena power outage. Enn zour, enn malere sovsouri, inn al bril rezo Henrietta, ep, ou trouve Collendavelloo inn met blackout. Alor, ninport kwa ti pe pran pou vinn montre ki mwa, sipoze mo pa pe konn zere, me ki sel dimoun ki konn zere, se Paul Bérenger. Be, les mo dir ou, malerezman, ena Hansard, les paroles ne s'envolent pas. Li ti dir ou koumsa, fer international tender, met sarbon si bizin. Parski nou kone, nou konn so rol dan lindistri pou met sarbon, fer lelektrisite. Nou kone ki'nn arive dan lezane 2000. Donk, pa rakont mwa zistwar. Alor, li ti le fer presion pou ki, par exanp, Saint-Louis, li ti pe dir enn katastrof. Be, Saint-Louis pe monte, li napa enn katastrof. Nou'nn reisi met Saint-Louis debout. Sou lansien rezim, Saint-Louis ti'nn tase net sa. Parski pa ti konn zer le dosie d'enn fason senn, rigourez e efikas. Mwa, mo'nn vini ek enn zestion senn, rigourez, efikas. Saint-Louis zordi pe monte e ce sera top of the class. E mo rann omaz a Gérard Hébrard, ki, à la tête du CEB, finn fer enn travay extraordiner pou ki Saint-Louis monte. Saint-Louis pou donn nou 66 megawat lelektrisite e sa nesesit 4.2 miliar roupi. Nou pe fer bann rezervwar dan Les Salines, nou pe ouver bann tirbinn, bann nouvo konstriksion dan bann open cycle gas turbines, e taler mo pou revinn lor la, dan Fort George. Nou pe negosie avek Alteo, parski so kontra pe fini an 2018, pou ki zot vini avek enn lizinn ankor pli performan, ki pou donn ankor plis lenerzi, me sirtou ki pou servi lapay kann. Enn grann premie. Pa selman bagas, me egalman lapay kann. E nou pa'nn bliye Rodrig, nou pe mont enn nouvo, parski Rodrig ena problem stokaz, enn rezervwar 2000 met kib a Pointe Monnier a Rodrig, inn fini monte. Mo dir enn mo lor gaz natirel likefie. Depi ki mo minister, mo'nn lans lide ki nou servi gaz natirel likefie. Mo pe pran mo letan, parski fode pa ki nou ipotek lavenir de nou pei. Nou bizin gete si pa li fiab komersialman. E si li fiab komersialman, le gaz pou kapav servi pou alimant bann moter ki fer lelektrisite, bann santral, pou redwir nou depandans lor lenerzi fosil, e mo pou revinn lor la taler, bann kredi karbonn ki nou pou gagne avek, o nivo internasional, nou pou kapav donn enn lenerzi prop aux Morisien. Me pa selman sa, nou pou servi li pou bunkering pou bann bato. Singapour inn fer li, ena 33 000 bato ki pas lor lakot Moris toulezan, ena zis 4000 ki aret dan Moris. Me sa bann bato la, zot pou gagn gaz natirel dan Singapour, selman le problem, zot pou tom anpann kan zot ariv pre kot lakot Moris. Donk, zot pou bizin aret dan Moris, e nou, nou bizin fourni gaz natirel a sa bann bato la. Transpor, me egalman dan bann lakaz osi, gaz natirel pou kapav. Si nou fer tousala, li pou vinn enn realite dan 5 an. Nou bien avanse, le Central Procurement Board pe examinn sertenn tenders pou bann konsiltan e nou pe swiv laprogresion. Mo dir enn mo, kone kan Gérard Hebra, kan mo ti apros Gérard Hebra pou vinn koz CEB, evidaman, mwa, mo problem, sete blackout. Li, li dir mwa, gete blackout, ou donn li 2 semenn, li pou geri blackout. E mwa, pou mwa, enn zafer fasil, blackout la, sa, li, nou danzere, me li, dan 2, 3 semenn, ou donn li sa, li konn so zouti, li pou konn fer li. E li'nn fer li. Li'nn fer li dan enn fason admirab. Me li dir mwa, le veritab problem CEB, se ki sou le rezim travayis pandan 10 bann ane, pa finn maintain, pa finn antretenir rezo. Kolonn pouri, difil dan bez, e li dir mwa, si nou pa fer kiksoz, e si nou gagn enn siklonn, nou fouti. Dir mwa, sa le veritab problem ki Bérenger napa pe trouve. Dir mwa, donn mwa lamone, mo refer sa rezo la. E nou koumans enn rekonstriksion masiv de nou rezo. Se pou sa ki detanzantan ou tande dan tel rezion pa pou gagn kouran dan dimans parski pe refer rezo. Alor pe ranplas bann difil par bann nouvo difil pli performan. Mo pa enn teknisien, mo pa tro konpran sa. Li dir mwa, li, li pou fer sa, e se seki nou fer. Apre, pou amelior rezo, bann substation, ou realiz ou yer. Extraordiner. Lapres kitfwa pa realize sa ki pe arive dan sa pei la. E kitfwa li nou lafot osi ki nou pa ase explik a lapres sa ki pe arive dan sa pei la. Les torts sont bien partagés dan sa zafer la. Yer, mo'nn inogir le substation de Case Noyale. Sa, bann dosie ki mo ti'nn gete, kan mo pran minister sa, mo rod bann vie dosie, mo gete, sa zafer la ti'nn koumanse an 2009. Depi 2011, ti'nn dir, met sa dan tirwar. Kifer? Tro pares. Inikman lapares la, hein. Pena, se pa koripsion, bribe, se pa kiete. Inikman lapares. E Case Noyale pa'nn fer. Mo pran sa, mo pran dosie la, mo apel Hebra, mo dir, ki sa zistwar la? Li dir mwa, pa zis Case Noyale, ena Jin Fei, ena Latour Koenig, ena lezot plas ankor. E Medine, li dir mwa, tousala inn friz. Mo dir, large piti. Selman, li vre ki mo'nn gagn gran lavantaz, se pri petrol inn bese lor lemarse mondial, e sa finn permet a la CEB servi larzan a bon esian. Olie servi larzan pou al bangole, olie servi larzan dan bann depans sonptier, nou'nn servi larzan kot ti bizin li. E lefri pe trouv li zordi. Lefri de sa zestion la, zordi nou pe gagn li dan Case Noyale, Latour Koenig, Jin Fei, Medine, nou pou refer nou rezo e nou pou koumans met difil souterin. Pran enn lexanp. Zot tou, nou tou nou servi lotorout. Eski li pa ti skandale, lotorout dan nwar, sa kantite la? Mwa, sa Van de Bidin, nou'nn met enn lekip dibout, an kolaborasion avek Anwar Husnoo, kot li ete? Anwar Husnoo, avek Nando Bodha, trwa minis. Nou reynion inn tini 15 minit. Dan 15 minit, nou met enn plan debout, get zordi tou lalimier alime lor lotorout. Samem ki apel zestion senn, efikas e rigourez. E mintnan, mo ariv a lenerzi renouvlab. Enn gran proze ki'nn koumanse an 2013 par le National Energy Commission e Maurice Île Durable, ki ti de bonn komision, me ki malerezman Ramgoolam ti'nn dir non, les sa dormi. E mwa, kan mo'nn pran, mo pa'nn dir mo pa pou al fer lezot letid isi laba. Mo pou servi tou sa ki Maurice Île Durable inn fer, tou sa ki National Energy Commission inn fer, mo pou met sa an pratik, mwa. E mo'nn met li an pratik. Azordi, mo fier, nou'nn ariv 21%, pre 22% enerzi renouvlab, e nou bit, se 35% enerzi renouvlab dan 2030. Les mwa explik bien enn fraz ki mo'nn dir yer. Se vre, zame Moris pa pou kapav ariv 100% enerzi renouvlab, e se parski, e se sa ki lezournalis pa'nn azoute, parski nou ena enn baz indistriel boukou pli for ki La Réunion, par exanp, ou ki Les Seychelles. Donk, nou pou ogmant nou mix enerzetik, nou pou renouvle nou rezo, restabiliz nou rezo, me nou pou fer lenerzi renouvlab vinn enn realite. Bann rooftops, me sirtou, nou'nn met sir plas MARENA, Mauritius Renewable Energy Agency, nou pe revwar lalwa lor lelektrisite e nou'nn donn enn seri incentives bann lozman ki investir dan pano soler. Me anplis, nou finn met bann eolienn. Sa eolienn Plaine des Roches la, ankor enn fwa, ti'nn fer depi lansien rezim sa. Kan mo pran minister, bann promoter vinn get mwa, zot dir mwa, ou kone konbien nou pe depanse, nou pe ale mem, ale mem, nou pa pe gagn permi, nou pa pe gagn nanye, pe anpes nou fer nou proze. Mo gete, enn sinp ti zafer. Pa ti pe donn permi pou fer pas zot difil anba later pou al konekte ek rezo CEB, kifer? Atansion, enn zour ena laeropor Dinor. Mwa, mo soupsone, akoz ti ena enn kanpman Roche Noire tou akote, me mo pena prev lor la. Misie la pa kontan aswar gagn tapaz elis, parski li ena boukou travay pou li fer aswar dan Roche Noire. Mwa, mo soupsone ki se sa. Me mo pena okenn prev de sa realizasion la, me ti dir akoz laeropor Dinor. Mo'nn telefonn Soudan. Pa'nn mem bizin zwenn, pa'nn mem bizin fer komite. Enn sinp kout telefonn, mo'nn deblok lasitiasion. Get zordi, 11 eolienn pe travay dan Plaine des Roches. Suzlon, Plaine Sophie. Ou kone ki kalite baton dan larou rezim travayis inn met ar zot? Mo'nn bizin lager e mo rann omaz a tou bann parti konserne ki azordi Suzlon, lenerzi renouvlab pe koumanse, e sa pou amenn 29 megawat lelektrisite. Alor ki Plaine des Roches pe pou donn nou 10, pe donn nou 11 megawat lelektrisite. Bann zournalis ti prezan lor de la prezantasion, se vremem spektakiler. Nou'nn larg, nou pe larg trwa ferm soler fotovoltaik. Solitude, Queen Victoria, Henrietta pou termine, mo dir sa lane la, non, 2017, lane prosenn. Azordi la ki mo pe koz ar ou la, o mem moman ki mo pe koz ar ou, CEB pe sign bann Energy Supply and Purchase Agreement, Energy Supply and Purchase Agreement, ESPA, avek de konpagni pou fourni 12 megawat e 13 megawat lelektrisite dan Queen Victoria e Solitude. E ou kone ki pri nou pe gagn sa kouran la? Rekor, 3 roupi 45, konpare avek 6 roupi 6 de Sarako sou le rezim travayis. Bann akor ki ti'nn fer depi avan, an enerzi renouvlab, lepri ti tre for. Azordi, nou pe reisi, parski bann pri lekipman ki'nn bese la, hein, nou pe reisi gagn sa lelektrisite la inpe pli bon marse. Nou pe gagn ankor boukou bann lezot proze, plis dan lidro, le baraz de Sans Souci. Be, ki le rezilta de tou sa bann zefor la? Pa selman ki nou pe gagn lelektrisite, green energy. Yer, mo krwar konferans de pres la inn bien fer pou ki tou bann bonn nouvel anonse zordi. Yer, le Green Country Fund, en reconnaissance des efforts de l'île Maurice, le Green Country Fund, en reconnaissance des efforts ki l'île Maurice inn fer depi COP 21 dans le domaine des énergies renouvelables, pe donn nou 1 miliar roupi, zot mem premie pou konn sa la. Non, pa zot mem premie, mo krwar televizion sa, Facebook la, premie pou konn sa. 1 miliar roupi kom grant pou soutien dan nou politik denerzi renouvlab, e nou dan le peloton de tet de tou bann pei ki pe resevwar sa fon la. Ladan, bizin anonse, ena enn stasion soler ki nou pou mete tre vit a Agalega. Pou ki Agalega, parski Agalega roul lor zenerater, e sa kout boukou larzan. Nou pou met enn stasion soler fotovoltaik, sa pou kree inpe travay pou enn, de, trwa zenes dan Agalega, e sirtou sa pou donn lelektrisite a bann Agaléen. Enn ti mo lor enn gran lantrepriz de CEB, se Fiber Network. Nou form enn konpagni pou ki nou kapav optimiz lizaz de nou sistem informatik. Mo pa al rant dan tro gran detay, nou pou fer enn konferans de pres expre lor la, me se enn gran travay ki pe fer o nivo de CEB, o nivo de lakse a la konektivite internet. Efikasite enerzetik, me selman mo krwar mo bizin pas lor delo. Priorite pou mwa, delo. La, ankor enn fwa, be, yer, nou koumans ranpli Bagatelle Dam. Sa enn dam inpe mofinn sa. E boukou retar inn gagne, boukou problem inn gagne. Ankor enn fwa, kan mo'nn pran, mo'nn dir dimoun, aret fatig mwa ar problem, koumans amenn solision. Parski a tou kou, bannla vini, ena tel problem, tel problem, tel problem. Mo dir, mwa, mo pa dimoun problem, mwa. Mwa, mo enn dimoun solision. Be, zot, bann teknisien inn koumans abitie ar sa, e bann solision inn vini, Bagatelle Dam inn large. Me pir, ou mie, le Bagatelle Water Treatment Plant, ki nou'nn gagn enn seri kes lakour lor nou latet. Enn soumisioner, li, li pa ti kontan sa ki'nn arive, li al lakour. Sak fwa li perdi, Kouma li perdi, li rant enn deziem kes. Kouma deziem kes perdi, li rant trwaziem kes. Li ale mem, li ale mem. Ou konn bann avoka, mo kontan. Kan bann avoka rant kes, bien bon. Me selman, fode pa egzazere. Finalman, inn ariv siziem kes, abe avantier, mo dir ou, zordi enn konferans de pres port boner, avantier zot inn larg lekor, zot inn dir, ok, nou, ki ete, antere laras de ger ou detere? Antere. Antere. Antere la, kan to fer lape sa. Alor, zot pe anter laras de ger, e zot pou arete, e water treatment plant, travay inn koumanse, inn akimil retar, me ki nou pou fer, e sa ki nou kapav fer, se met le proze sur les rails. Enn mo pou rasir zot, nou pe fer sa ki nou apel enn dam break analysis, pou vremem asir nou ki tou zafer korek dan sa dam la, pa mwa ki pou al pran risk ar lasante dimoun. Mo profite la pou fer enn lapel a lapres. Kominike otan ki posib a zot bann lekter e zot bann oditer ki prevenir bann zanfan, parski zanfan an konze la, e zanfan li pou trouv sa larivier la, li pou bouze, li pou monte, li pou desann, e li pou gagn tantasion al begne dan larivier. Donk, prevenir bann paran, dir zot vey zot zanfan. Inn mete fencing, sekirite, lapolis, me zanfan se zanfan. Ou pa pou kapav bar enn zanfan tro bout. Donk, nou anpes bann zanfan gagn bann aksidan, parski dilo pou ale vini, nou kapav, nou bizin pran nou prekosion. Lor Bagatelle Dam, ti ena enn litiz ant bann konsiltan e le gouvernman de Maurice. Le litiz finn rezoli. Sa osi, mo'nn pran li an min personelman e nou'nn kapav gagn 2 milion ero, 80 milion dero kom konpansasion. Rivière des Anguilles Dam, be, l'Agence Française de Développement ti'nn plin avek Ramgoolam. Plin, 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 parey kouma la Banque Européenne d'Investissement. Inn dir zot pa pou met larzan. Pandan de bann ane, mo'nn bizin al sipliye l'Agence Française de Développement. Sak fwa zot dir mwa, gete CWA, pa koz mwa sa. La, kan zot trouv progre dan zestion CWA, la, mo'nn gagn enn reynion a Paris avek zot. Finalman, mo'nn reisi konvink zot ki CWA, so zestion inn sanze. Zot inn egzamine, zot dakor ki manier nou pe fer bann zefor, e la, zot pou relans le pre ki nou bizin pou Rivière des Anguilles, 4.2 miliar de roupi pou gagn 14 milion met kib delo pou lesid. Nicolière, La Ferme, nou pou upgrade. E dernierman, mo terminn lor de zafer. Tou sa travay ki nou'nn fer lor CWA, si nou get bien, nou pa'nn terminn tou bann problem. Nou ena lasesres, nou pran tou bann mezir ki sinpoz pandan lasesres, ikonpri tanker delo, me sirtou nou pran bann mezir bien interesan pou kapav omwin palie ladouler de bann dimoun ki nou konpran, e bann nonb de konplint lor hotline, kot lontan ti ena 350 par zour, 150 par zour, be aster 15, 20. C'est extraordinaire. Li ankor, nou, we are not home yet, kouma nou dir, me nou'nn fer enn sevose fantastik. E lopozision kapav dir sa ki zot oule. Bann sif la pou demontre kouma nou pe zer delo dan enn fason extraordiner. Dan sa peryod lasesres la, nou'nn reisi manage nou bann rezervwar pou ki bann rezervwar pa nek desann site enn kout. Li'nn site, me pa sa kantite ki li abitie tonbe dan, kouma dan lepase. Nou'nn rekrit enn pake inzenier pou nou fer li. Se pou sa ki la, nou'nn fini pran ladesizion, kouma mo ti anonse depi enn sertin tan, pou ena enn ogmantasion de tarif dlo. Pou ena enn ogmantasion de tarif dlo. Le moment n'est pas encore arrivé pou donn lanpler de logmantasion, pou enn rezon bien sinp, parski mo bizin pas par Konsey de Minis dabor. Me anplis, mo pe prezant an debi lane o Konsey de Minis enn plan de restriktirasion de la CWA, ki pou ve dir, anfin, inn inpe abiz di term privatizasion, mo dakor, ikonpri mwa. Parski kan dimoun tann privatizasion, nou tann koumadir nou pe pran CWA, nou pe donn sekter prive. Se pa sa ditou ki nou pe fer. Se o nivo de la zestion, nou bizin konpran e nou bizin dakor ki si nou pena la meyer teknolozi mondial, nou pa pou kapav fer nanye dan delo. Be bann dimoun ki ena teknolozi mondial, be zot pa pou les ou servi zot teknolozi san ou pey zot. E donk nou pou bizin fer bann kontra, bann kontra de zestion, bann kontra, sa ki nou apel d'affermage, pou enn sertenn peryod, me baze sur la performans, pou ki loperater, li pou reminere inikman lor bann Key Performance Indicators, KPIs. Bann operater pou reminere inikman si zot perform sur la base de KPI. Me si zot pa perform, zot pou bizin pey bann penalite. E se sa le sistem ki mo pe met an plas pou ki bann operater sur on their toes, pou zot kapav donn le rezilta voulu. Les mo dir ki dan le detay, mo atase de pres, mo advisor an kominikasion pou sirkil a la pres par email tou le detay de tou bann proze ki nou pe fer, parski sinon la nou reste ziska 6 er. E ena ou esoufle si ou get le nonb de proze ki CWA pe fer an se moman la pou amenn delo dan lakaz dimoun. Finalman, wastewater, pardon. Wastewater, nou ena ankor enn seri de proze pay Gibbies, Sipay Brile, nou ena bann koneksion avek bann lakaz, nou met sir pie enn nouvo sistem de contracting pou ki nou pa perdi letan, e nou konplet boukou bann proze, Parizeau, Verger Bissambar, Verger Bissambar, Alfred Gelée, Port-Louis, Marcel Cabon, parti Albion, Plaines Wilhems, e nou pe koumans bann nouvo proze tel ke Kensington, Pointe aux Sables, Highlands, bann lakaz CSA inpe partou. E donk, pou le prosenn 3 an, wastewater, nou pou investi 5.2 miliar de roupi. Enn dernie mo. Lane 2016 finn enn lane tre friktiez dan lavanse de nou program gouvernmantal. Dayer, tou bann facts ki mo'nn donn ou vinn etablir sa ki nou'nn fer pandan lane. Ena enn sel onb o tablo, se mo relasion avek ou, avek lapres. Li vre ki li pa finn touzour tre serenn, me anfin, li koumsa, se pa ou travay pou et bien ek mwa, me se pa mo travay nonpli pou et bien avek ou. Donk, toulede, nou fer nou travay, parfwa dan bann model konfliktiel, me o nivo personel, Mwa, mo ena touzour bann bonn relasion avek bann zournalis individiel. Mo regrete ki sertin zournal inn fer bann remark personel lor mwa. Mo pa panse ki li zistifie, mo panse li meyer atak mwa lor mo politik, lor mo travay ki mo pe fer. Selman kan ou pa kapav atak mwa lor mo travay, alor atak mwa lor mo personalite, ziska enn zournal inn trouve mo pli kourt ki Sam Alargis, alor mo pa ti bizin pran foto akote Sam Alargis. Me anfin, mo fer enn lapel ki lane prosenn, nou ena bann meyer relasion. Se enn mesaz. Mo promet ou ki mo pou fer mo zefor, e mo sir ki si toulede nou fer nou zefor, parski sakenn nou bizin nou kamarad. Sakenn fer enn travay spesifik, e nou bizin nou kamarad, ou pou ou inform lepiblik, e mwa pou donn ou bann linformasion ki ou bizin. Se sa, lademokrasi, se labaz mem di fonksionnman d'enn sistem de gouvernman. Donk, mo konklir par swet a ou, a nou, a mwa, hein, enn bonn ane, enn bonn e erez ane, bon, joyeux Noël, bonn fet, tou bann fet ki ena, Sankranti, ki pe vini toutswit apre. Nou swete ki lane prosenn pou enn ane osi prosper ke lane de mintnan. Nou pou sirkil par laswit lezeleman, Deven, tout est prêt pour la presse. Dakor. Donk, tou bann proze, la zot pou bizin travay, li inpe boring. Me ou pou bizin travay, ou pou bizin travay lor la. Mersi boukou. Eskiz mwa pou letan ki mo'nn pran, mo espere mo pa'nn asom zot e ki zot pa'nn tom somey. Mersi, Ivan. E mintnan, nou akey zot bann kestion. Finn dir ki bann azanda koumans ranpli. Kan koumans ranpli? Aparaman, zordi pe koumanse, oubien demin. Mo pe rod organiz enn vizit pou bann kamarad minis, an prezans de lapres. Le sel problem ki ena, se enn ti problem de sekirite, safety, mo pa anvi, taler bann la krwar mo'nn al nway bann zournalis dan bann azanda, mo se pa ki mo'nn fer expre, tousala. Non, fale gagn bann zafer koumsa. Mo bizin asir mwa inikman, me si nou kapav reisi fer li dan lasemenn, dan le zour ki swiv, nou pou inform zot, tou bann sal de redaksion, e nou pou al ansam. Nou pou sey fer enn piknik de fin d'année. Si zot amenn labwason, mwa, mo pou amenn dipin, diber, labwason. E nou fer enn piknik, e nou get bakatab. Mwa, mo get bann foto. Li ase interesan pou gete. Ena sa plan, wi, plan individiel de bann fwaye individiel pou pli enerzi renouvlab posib. Ena enn asosiasion, entre autres, ki regroup bann planter, et cetera, n'est-ce pas, avek bann individiel, bann ekolozis, et cetera. Zot deplore ki le slot ki donn lor sa grid la, lor sa slot nasional la, se inn gard sa tre piti. De sort ki ena ankor dimoun ki pe anvi, e zot pa kapav parski la, inn arete. Ki tou komanter? Non, non, mo krwar ena enn konfizion la. Dayer, ou koz planter, li bon ki mo dir ki dan nou program sosial, mo'nn bliye sa, les mwa azout sa, si zot permet mwa. Nou met enn program ki avek, piske lasitiasion finansier de CEB, li sa ki ete, pandan 3 an, toulezan, le CEB pou met 135 milion a la dispozision d'enn fon de peti planter. Mo krwar nou fini fer le premie dekesman deza, e li pou pandan 3 an, parski nou kone ti planter pas par ti moman difisil. Donk, li toutafe normal ki CEB bizin ed lafami de peti planter. Mintnan sa, se enn konfizion. Nou pe confuse bann lakaz. Kot ena lapremier faz ariv ziska 5 kilomet, 5 kilomet, 5 kilowat, Me bizin teste si pa li pa destabiliz rezo, avan nou large. Parski le problem de soler e de wind, se lintermitans. Soler, enn kou tou bizin niaz pase, be, ou prodiksion lek. Alor, kot ou gagn kouran, rezo bizin fourni. Kouma rezo fourni, si ou pa'nn fer atansion, be, ou al bril tou frizider, televizion dan lakaz dimoun. Se pou sa ki CEB, avek konesans teknik de bann inzenier CEB, ki extrememan, anfin, tre, tre for, respekte mondialman sa, hein, bann inzenier CEB. Zot, zot dir fer atansion. Donk, se pou sa, li fasil dir, ogmante, fer sa, fer sa, fer sa. Me ena bann lezot konsiderasion ki nou bizin gete. Mo ena enn kestion. Pran mikro, silvouple. Pran mikro. Pa enn problem kouran, elektrisite la. Alor, pe dir mwa ki ofet pou koumans ranpli Bagatelle Dam le 22 desam. Se le 22 desam, sorry, nou ti krwar yer. Yer ki zour nou ti... Bon, mo ena enn kestion pirman. Wi, enn semenn, dan enn semenn. Mo ena enn kestion pirman politik. E la, nou ariv de tier di manda. Biensir, seki MLGT an... De sinkiem. De sinkiem. De sinkiem, bon. Preske lamwatie, hein, nou dir. E seki MLGT a sa nesans an 2014, biensir, azordi 2016, li bizin, li ameliore, li progrese. Eski valer di zour zot ena enn lide ki pou zot bargaining power dan prosenn eseans? Non, get sa, li sinp. Mo premie reynion, parmi bann premie reynion nou ti fer, ki ti enn reynion a sikse, sete a Rivière du Rempart, kot Avira. Mo krwar trwaziem reynion nou ti fer kot Ken, Camp Levieux, be, ti ena wit dimoun. De wit dimoun, nou ariv finalman, ki skor nou ti gagne? 40, 24, 25 000, enn zafer koumsa, boukou dimoun. Enn lavans 3000. Donk, evidaman, nou lafors inn monte. Bargaining power pa interes nou pou lemoman. Nou ava get sa o moman veni. Wi, me nonb de kandida interes nou kanmem. Nou ava get li le moman veni. La, pou lemoman, nou pe travay. Sa ki interes nou, se travay, travay, hein. Sinon, enn ti remark, nou pa trouv depite Ravi Ratna la, ena enn problem, non? Mo pa kone ki ariv li. Aksidan. Pardon? Pa la, la. Ah, mo ti krwar Ravi ki ti... Non, pa li. Pa li sa. Mo pa kone. Li sipoze vini, mo pa kone. Non, pena. Misie Minis, o parlman, ou finn evok enn konpagni ki pe deal avek bann cryptocurrencies, bann lamone elektronik, e sirtou inn dir ki... Kel zournal, silvouple, prezante? L'Express. Ah, bon. Kot bann trafikan de ladrog pe profite, donk eski pe inisie enn lanket par rapor a sa? Mwa, mo pa pe inisie okenn lanket. Mwa, mo kone kom parlmanter, mo reperkit bann zafer ki mo tande. Mo pa'nn viz okenn konpagni an partikilie, me get sa, mo trouv inpe drol kan mo get bann dimoun ki inn arete la. Zot aste bato par sepa konbien milion, sepa ki ete. Mo trouv inpe drol, kot zot kapav gagn larzan, kot madam Chowrimootoo gagn sa kantite milion pou kapav met sa. Mem enn zournalis L'Express pa kapav gagn sa kantite larzan. Hein? Pa posib, dakor ek mwa. Hein? Zot mal peye, la. Non, zot bien peye. Non, bien. Alor, be, fode ena bann sistem pou zot gagn lamone. Me enn bann nouvo sistem ki'nn invante par bann trafikan, se le cryptocurrency. Koumadir, ou nepli bizin travay ar labank. Sa ti'nn koumanse avek Bitcoin an 2009, ki ti sipoze servi pou aste ou bann zafer lor Amazon. Me kan ou aste ou zafer online, zordi ou pou al pran Bitcoin, ou pou al pran ou kart de kredi trankilman, ou pey an dolar, an ero, Me la, li, nou bizin gete, tou sa ki mo'nn dir, nou bizin raise the alert, nou bizin vizilan, evidaman, nou bizin sirveye, nou bizin gete ki pe arive. Me mo pena okenn lide lor kisannla ki nou pe vize. Me le pattern, se ki normalman, dan lemond, sa bann konpagni la, zot ena bann dimoun de gran respektabilite. Bann dimoun ki ou pa pou soupsone. Pa bann dimoun kouma sa, bann zournalis Express, bann dimoun bien, bien soz. E donk, ou pa soupsone ki zot fer sa travay. E dayer, parfwa, zot mem, zot pa kone ki zot pe fer sa travay. Sa, ou kone, ena 3 an, 4 an, kan Roderick ti bizin anvoy larzan pou aste ladrog, li ti anvoy sa bonper, sa pret, misie Biari, ar valiz larzan pou al kit dan Tanzanie. Nepli ena sa. Parski azordi, lapolis, MRA, tousala bien vizilan. Nepli kapav fer sa. Azordi, bizin ena bann sistem boukou pli sofistike. E se pou sa ki ladrog zordi, kan ou trouv sa rantre, li rant par boukou milion. Parski boukou larzan kapav pase par cryptocurrency. Me sa ki interesan, se ki se le trafik de ladrog ki al finans, e le trafik d'arm, bien sir, ki al finans le terorism. E donk, menas nou pei. E se pou sa ki nou, pa pou sa, me enn bann rezon ki fer li ti neseser update nou Prevention of Terrorism Act pou nou kapav met ar bann nouvo modern, bann nouvo sistem sofistike e modern ki bann trafikan inn adopte. Bann trafikan pou touzour one step ahead. Nou, nou bizin swiv. Sa le problem. Par rapor a la Prosecution Commission, eski pou ena enn efe retroaktif lor la? Par rapor a la Prosecution Commission, li pou ena enn lefe retroaktif, sa? Setadir, eski bann dosie depi kelke zane oparavan, sa komision la pou gete? Se sa mo kestion, eski pou ena enn lefe retroaktif? Efektivman, pou ena enn lefe retroaktif, setadir la, enn fwa ki lakomision finn set up, apartir di moman ki li rant an viger, li kapav vwayaz dan letan ziska 3 an pou gete si pa bann desizion ki pran, li gagn drwa get sa bann desizion. 3 an. Touzour par rapor a Prosecution Commission, li paret ki le PMSD pa tro dakor avek. PMSD dan Konsey de Minis, pena okenn problem. Sa se enn invansion de, mo pa kone sa la, me le gouvernman ini lor sa proze de lwa ki sirman fini pibliye. Eski le ML inn gagn bann nouvo manm pandan 2016? Bann nouvo dimoun ki inn zwenn, mo pa pe koz partizan, me avek zot dan zot biro politik ou konsey exekitif. Non, sa se le komite exekitif. Wi, wi. Ena bann nouvo dimoun, ena bann nouvel tet. Ena bann nouvo, toulezour, nou ena bann nouvo aderan dan sak rezion di pei. Se enn ongoing process. Eski le ML li alez o nivo, o sein de lalians gouvernmantal? Setadir, kot ena bann zafer ki pa korek, eski zot kapav dir, voice zot lavwa, zot lopinion? Parski, mo pena. Non, parski, Prezant, silvouple. Ah, twa sa. Parski Misie Collendavelloo, taler ti koz lor bann zafer som ki finn bangole dan lepase par lansien rezim, me isi osi ena inpe larzan ki finn depanse, zet dan dilo, par exanp, 188 milion proze Heritage City, me eski zot finn voy zot lavwa pou dir ki li pa bon? E sa seki pase o Konsey de Minis, malerezman, nou pa kapav diskloze isi, me an seki konsern le travay du gouvernman, le travay se fait comme c'était au début. Si, mo reponn ou kestion. Sipa zot voy zot lavwa laba. Me seki pase o Konsey de Minis, mo kapav dir ou seki pase o Konsey de Minis. Pa neseserman dan Konsey de Minis, kapav dan lezot instans. Non, pou mwa, linstans siprem pou enn gouvernman, se le Konsey de Minis. Etan done ki le ML li devan lapres, eski nou, disi lafin lane, le trwa lider, le Premie Minis ena lintansion pou koz a lapopilasion, setadir bann lider de parti? Mwa, zot ti koz ar nou avan eleksion, zot ti toultan ansam. Eski nou pou gagn petet enn kado lane, enn kado Nwel? Se enn kado sa, bon. Pa kone. Nou va gete, nou va gete. Nou va pas le mesaz. Bon, s'il n'y a pas de questions. Bon, s'il n'y a plus de questions, on vous remercie de votre présence.